Ari Teitsson, næstur á mælendaskrá. Svo vel. Formaður, ágætu ráðsfulltrúar og aðrir sem mál mitt heyra. Ég vil byrja á því að þakka Pavel fyrir ágætu umfjöllun stöðuna í nefnd C, en langar að bæta inn örfáum atriðum frá eigin brjósti sem að auðvitað kemur þá fram í að það eru smá vandamál í nefndinni. Það er nú þannig að svona tvö grunnprinsip sem við fjöllum í þessu sambandi eru annars vegar vægi atkvæða og hins vegar kjördæma skipan. Og þetta er í raun og veru þau atriði sem að mestu mála varðandi kjör til Alþingis, eða með öðrum orðum möguleika þegnana til að hafa áhrif á lagasetningu á Alþingi og störf framkvæmdarvaldsins. Því það er í raun og veru það sem við erum að gera með alþingiskosningum. Nú segir gamalt máltæki, dregur hver dám af sínum sessunaut. Og það hygg ég að eigi ekkert síður við hér og nú en annar staðar. Eða með öðrum orðum, þá tel ég að það megi ætla að það umhverfi sem að Alþingi og stjórnsýslan öll hér Reykjavík er í, það er að segja hér á Suðvesturhorninu, það hafi býsna mikil áhrif á stjórnsýsluna á Alþingi, og að því skoðuðu þá finnst mér að það mætti alveg eins halda því fram að jöfnun atkvæðavægis eða jöfnun vægis til þess að hafa áhrif á stjórnsýslu og lagasetningu ætti að felast í því að færa landsbyggðinu aukin völd. Ég held að hallinn sé slíkur að það væri í raun meira jafnvægi ef við erum að horfa í raun á áhrif á valdið. Þetta má auðvitað deila en ég vil þó minna á eitt í þessu sambandi. Það kemur fram í samantekt frá þjóðfundi að fundurinn hafði miklar áhyggjur af stöðu landsbyggðarinnar og taldi að ný stjórnarskrá þyrfti að styrkja landsbyggðina. Og það er margt sem veldur þessum áhyggjum. Meðaltekjur á landsbyggðinni eru lægri heldur en á Suðvesturhorninu. Heilbrigðisþjónustan á landsbyggðinni fer hrakandi. Skattlagning á landsbyggðinni er meiri en annars staðar, það er ekki síst í sambandi við vegalengdir, flutninga og eldsneytisskatt. Þið þekkið öll hvað verðið á bensíninu og þið vitið að helmingurinn af því er skattað til ríkisins. Við á landsbyggðinni horfum upp á stöðuga verkefna tilfærslu frá landsbyggð til höfuðborgarsvæðis, þyngra en tárum taki, og samkvæmt skýrslu stjórnlagaráðs aflar landsbyggðin 27% af opinberu fé en færa aðeins 15% til ráðstöfunar. Og þarna er mjög alvarlegur halli sem að við hljótum að horfa á. Síðan veikir það enn stöðu landsbyggðarinnar að fjórða valdið, fjölmiðlarnir, eru hér í Reykjavík, fjalla lítið landið og fólki sem þar býr, nema að það finnist slys eða óáran eins og til dæmis gos. Annars sést þetta tæplega. Og það má benda á það í þessu sambandi að ég hygg að það sé óvægt að fullyrða að yfir 90% af viðmælendum í Kastljósi og Silfri Egils koma á Suðvesturhorninu. En af hverju skyldi nú þjóðfundurinn vilja efla landsbyggðina? Það er væntanlega vegna þess að fólkið gerir sér grein fyrir að lífskjör Íslendinga munu áfram að ráðast af því hvernig við nýtum landsins gæði. Auðlindir okkar, fiskimiðin, orkan, landið sem ferðaparadís og land okkar sem landbúnaðarland sem getur brauðfært milljónir manna eru auðlindir sem að þarf að nýta og verða ekki nýttar nema það sé byggð landið. Ég held að þetta sé kannski það sem að býr undir hjá þjóðfundi. Við stefnum að því að færa þjóðinni nýja stjórnarskrá. Stjórnarskrá sem á að duga í einhverja áratugi.
Stjórnarskrá hefur auðvitað mörg markmið, en ég hygg að eitt það skýrasta og eitt af því sem við höfum verið að velta fyrir okkur síðan við komum hér saman, það er að tryggja valddreifingu og að reyna að setja meirihlutanum hömlur. Og það er af því að við höfum gert okkur grein fyrir því að valdið spillir. Valdinu verður þess vegna að dreifa. Og því held ég að það sé hægt að halda því fram með verulegum rökum að við þurfum líka að hafa það í huga þegar við erum að gera breytingar sem að nú verða að þegar að hlutum er breytt þá á sá veiki að bæta stöðu sína. Það á að vera eitthvað sem býr alltaf undir. Við gerum breytingar til þess að styrkja stöðu þess veika en ekki þess sterka. Ég held að þetta sé afar mikilvægt að stjórnarskrár smiðir hafi þetta í huga. Og í þessu ljósi tel ég að við þurfum að meta það sem við erum að gera í nefnd sé varðandi jöfnun atkvæðavægis og fyrirkomulag alþingiskosninga. Við erum sammála það markmið að efla lýðræði með virkari þátttöku almennings og auka þannig aðhald að þingmönnum og öðrum stjórnvöldum og að því höfum við nefnt ýmsar leiðir en engin niðurstaða hefur þó náðst í þeim efni. En markmiðin eru við sammála. Mér sýnast nú tveir kostir í stöðunni. Sá sem mér líst betur á er í raun og veru sá sem Pavel var að tala í hér fyrir áðan. Það er að segja útfæra þær tillögur sem fyrir liggja sem eru nokkrar með það að leiðarljósi þó að áhrifamáttur þessu veika veikist ekki. Það verður að vera leiðarljós okkar í útfærslunni. Annars er hún ekki heiðarleg. Hinn kosturinn, og það er kannski kosturinn sem að Silja nefndi áðan, var að eftirláta Alþingi einu að skipa kosningafyrirkomulagi. Enda verðum við að horfast í augu við það að það er ofurlítil óvissa það hvernig róttækum breytingum á kosningafyrirkomulagi reiðir af. Verðum líka aðeins að muna eftir því. En við eigum valið hvora þessar tveggja leiða við förum. Ég hef lokið máli mínu. Takk þá.